kung magigiramduman po ang tatuyang mga para follow as in mga nag-aabang kang examination. Kang December po baga, naghaluwas po kami kay itong online na registration. Yes po. Nainot po itong mga na-cancel pang March 2020 and then nag-follow po para sa general public. Opo. Ngunyan po, nag-register sinda duman, naka-receive po sinda ng link. And then, duman po sa link, ma-type in po sinda duman sa application form. Okay. Ngunyan po, paka-type in ninda, tatauan sinda ng notification kung noorin po sinda maduman sa samuyang field office kung saan sinda nag-apply. Ngunyan po yan, nagbuwan po ngunyan iyan na January 4. Opo. Kaya po, ngunyan, nagpupuon po na pig-print po ninda itong fill out na ninda online. Opo. Pig-print po ninda para darahon duman sa mga field offices ni. Okay. And then, duman na po sinda ma-submit kan sa indang application. May personal pong appearance kasi, igwa po yan dyan, piga-apod na po bagang jurat. Iyo. Dapat po sinda mismo ang nag-appear as in pigihiling po kaya kumpirma niya talaga po itong yaon duman. Ito po kayang online registration, mapili po sinda kung sa ina province, digdi sa Bicol. Okay. So kung sa po sindang probinsya nakalaog na slot, duman man po sinda ma-file kan sa indang application po. Tapos nakalaog po ang sa indang application, duman sa province kung sa inda kung sa sinda nag-fill out. May August pa pong exam, so Opo. today po makakalaog mo niya na March, may August pa, pero naman po kaya sa enlist me itong online registration, maski sa August po, Paano na? Oo, actually. Opo, kasi ito ang queuing ni po, tahabo ming magpapila digdi sa opisina. Iyo. So, duman na po sinda nakapila. So, mga nakalaog po sa online registration, please ensure po na mag-report ka mo sa field office kung saan po ka mo nag-apply na probinsya. Duman sa Aldao na pigtao sa Indo. Kasi po, pag no-show po ka mo, itatao po yan, i-open mi po ang slot sa ibang gusto man mag-exam. Kasi kadakol po talaga ang gusto mag-exam. Duman man po sa waitlisted, tiwala lang po kasi kadakol minsan ang no-show. So, nag-move ang linya. Kaya baka po baga makabali man giraray sinda. Hindi po kaya sa Bicol, hopefully po muna na taon ma-open ta ang computerized examination. Yan po ang lalakaw ko din po personally. Ma-announce po kami